Esimene võitja meil. Aplaus. Kuna meil on Eesti pagar nii lahke olnud, siis meil on siin selline leivakast, siit võib kohe ise valida maitse järgi. Loosi auhinna. Nii, nüüd ütleme ühest neljani ühe numbri. Kaks. Teise lehe peal. Ühest 27 üks number. 18. Ja järgmise Eesti pagari toote võitis meil. Julia Lehtla. Hurra! Nii, palun valikuliselt sellest punasest kastist praegu. Saab valida. Kõik üle, jah, aitäh. Ühest kolme, nii. Esimesed lehel. Kakskümmend neli ja nimi on? Marelle Kurss. Loosi on naeratas. Esimese lehe pealt jälle. Kui on nii? 11 ja selle tema nimi on siis Arno Proode võitis muusiga. Ühest 14, nüüd veel. Viis. Jüri Soobolev võitis. Vahepeal pannaks juba tulemus üles, ma tulen siia poole. Kui väite? Nii, ja lähme edasi. Võtta ise numbri. 15. Herta Rajas võitis jälle pagari tootena. Ma arvan, et on enne ka võitnud. Võtab ilusti ära siit kohe. Ma teemegi siis niimoodi, et võtta need lehed vaheldumisti. Ja võtamegi sealt numbri. Saab kiire mini. Arsti hakkavad juba tulemuses selge, kui ma saame hakata autostamisega pihta. Meil on veel mõned inimesed siin vaja välja loosida, kes ma arvan teinud kätte. 7. 82. Aleksander Markussev võitis ka loosi minne. Palun siit punasest, et jätab Jessica Grant. Nii, jätame veel äärmise numbri. 11. Paneme sinna täitsa ette ka, et esimene kohe. Marilis Kurss läheb veel üks leib perekonda. Kuule! Marilis Kurss. Nii, 28. Võtame siis taumise otsa ka, 28. Numbri kohe. Jaan Kostjukov, kui oled veel siin, võitsid ka pagari toote, Eesti pagari. Võtame siis, kui seda ei ole, Jaan Kostjukov on. Tuleb. Nii tuleb. 27. Kristiina Moonin. Siia. Nii, lähme edasi, ütleme siis, mis on selle järgmised numbrid. Ma olen sellega, ma nii kui nii näen. 10. Indrek Moisa, naeratas. Palun siia leivakasti juurde. Palun.
27-24. Robin Puussaar võitis loosi auhinna. Siit punasest kastist palun. Ise valin. Palun. Üles teile teiskümmend, võtame neli. Jaana Osul. Tuleb, on. Teeme selle kassi tüüaks nüüd. Siit, võtame ühe. Järgmisena. Ühest on seisma, võtame kaks. Anastasia Bogotyrjova võitis ka ühe leivalt, tuleb on siia. Palun. Kolm leiv on veel jäänud, kolme leivus on veel Hans täna leivu saada. Mitte poest astus. Võtame järgmise numbri. 19. Angelina Zanova. Angelina Zanova. Ei ole Angelina, mis seal siis ei ole veel? Paneme 20. Lauri Räbin. Loosi ahuminnaga võitsid leiva. Palju õnne. Nii, järgmine. 12. Mama 30. Eveli Toomel võitis, aga ta läks ära, seda ma tean. Hästi. Võtame järgmise. 11. Andrea Sääst. On siin. Viimane leib läheb loosi. Siis alustame autostamisega. Protokollid on valmis. Number 3. Kirke Talliste võitis veel viimase leiva. Oleme siia ja hurraa. Ja nii, nüüd on meil loosimine lõppenud. Alustame siis autostamisega, aga keegi saab appiga tulla või teeme seda jälle ise. Saad tulla appi. Это не греет, не знает. Tüdrukud 12 vanuseklass, kolmas koht Anastasia Filippova. Teine koht Ekaterina Varkova. Ja jooksu võitis Anastasia Bogotyrjova. Круто. Я могу его там видеть, но там только по-моему. Мы же все лет 30.
Молодец. Mis koks on näitsi?
kolm kilometrit. Võitis Egert Tisler. Egert läks ära. Me lähme kolm istis ja kauin ära, siis lähme. Naised 40, võit! Egert Tisler! Egert! Ta läks saali! Ta läks saali, jah! Ma võin ära viia! Viime talle ära just! Karikas! Karikas! 3 kilo! Naised 40, võit! Ja Anu Veermets! Egert Tisler! Oliver ja Sven, sinu ees ei võni siis pilti teha. Meestes, kolmas
Indrek Moisa. Teine koht Ülari Maidla ja võitis Andrei Skubel. Mehed 45 vanuseklass ja 6,2 kilometrit, kolmas koht Urmas Arv, teine Aleksander Toots ja esimene Kaido Saar. Kui ei, siis võtame 11 ja niimoodi 12 ja 13. Ülari Maidla saab koogi ja loosi õnne aretas. Palun vali, mida veel ei ole. Nii, nüüd neljas leht ja number 10.
saame kohti nii palju, et tuleb kohti. Tõeb tuleb pikutada, ma peab teist pilti kohe. Me tuleb kõik pidu, meil on poid siin. No jumala, et kuhugi tuleb. No mis selle nüüd see on? Viis on. Aleksander Markusev. Aleksander Markusev on veel siin. Ei ole. No number 6 on seal. Aivar Oja. Aivar Oja. Läks ära. Ei läin, Aivar on siin. Tule võtta kooki. Nüüd on nii, et oli kooki ja loosime ühe veel välja. Viiendalt lehelt siit number 1. Ah, oli. Ah, oli. Väga hea. Siis võtame ära selle koogi ja sellega on loos läbi. Palun, see kook on teile vaše. Nii, ja siis on nii kaugel asi, et oleme autoõnud kätte annud, aga pole saanud tänada siis kõigepealt osalejad. Loodan, et teile meeldis. Järgmisel korral teeme samamoodi, kui sobib ja ilm ka meid soosib. Ja meil oli hästi palju toetajad, aga üksinda siin teha midagi ei saa sellist jooksu. Ja toetajad olid meil kõigepealt siis, jah, Isaku vallavalitsus. Eesti Pagar. Sokker andis ühte Eesti nõu mida lauale ja Aulis Paal oli meil abiks nii nõu ja jõuga, kui ka toetas meid auhindadega ekspertlain ja loomulikult, kui nüüd ei teagi, kes see Ida-Virumaa Spordiliit või ERR oli meil väga suureks abiks alguses peale, sest jooksu muidugi ürituse tegemine algab juba paar kuud enne seda tänast päeva. Nii et tänu sõnad Reneele, tänu sõnad kohtunikele. Ja soovin teile ilusat pühapäeva jätku. Ja kui midagi mul meelest ära läks, siis selistage mulle. Tuletage meele, järgmiseks korraks katsun siis rohkem sõnamees olla. Katrinil on palju õnne sünnipäevaks. Katrinil on palju õnne sünnipäevaks. Soovin, et ta ootab teid Peetri pitsas. Ärge unustage. Aga kui teda selle ei ole, järelikult teie kartma. Ja nii see osma. Aga aitäh kõigile. Aitäh selle. Okei.